Este es nuestro año. Seremos los mejores en eso del concurso. ¿El gran concurso ese? ¿Te refieres al concurso de diseño de apps Top App? Sí, el mismo. Sí, el ganador del concurso recibirá las llaves del famoso Silicon Campus para utilizar las mejores computadoras del mundo y un cheque gigante. Sin duda, este es el evento más importante de nuestra carrera. Y comienzan pocas horas. Sería bueno si Tom estuviera, ya sabes, preparado. Muy bien, este es el plan. Cuando me presenten, cruzaré el escenario con la mano así, diciendo ¡no los escucho! Entonces caminaré como un pollo a un lado del escenario, pero lo haré demasiado lejos. ¿Lo ves? Entonces cuando la audiencia diga ¿dónde está Talking Tom?, pegaré un giro y entraré por un moonwalk de vuelta al centro del escenario. La única manera en que vamos a arrasar, y me imagino que quieres decir ganar el concurso, es si consigues sonar como alguien que comprende las características de la app que está presentando. Sí, como sea. Tom, dame eso. Que viva el nerd que habla de términos y condiciones que nadie lee, ¿ok? ¿Les preocupa que un maleante les robe su información privada? Bueno, dejen de un lado su preocupación con nuestra aplicación antiladrones, asombrosamente segura. ¡Espera, Tom! ¡No lo actives! Así es como funciona. ¡Tom! ¿Estás bien? ¡Tu voz! ¿Qué le pasó a tu voz? Este app es absolutamente eficaz. ¡Ay! Bienvenido al Doctor Internet. Este es Internet. Podríamos estar en cualquier parte. No trate de encontrarnos. Por favor, indique su nombre y qué problema tiene. Mi nombre es Talking Tom y Ben acaba de electrocutarme. ¿Qué? Este es tu culpa, Tom, no la mía. Ben, tranquilízate. Deja que el Doctor Internet trabaje. Muy bien, entonces abre bien la boca y echaré un vistazo. Por favor, manténgase a la espera mientras hago el diagnóstico. En mis 10 años como médico online y mis 4 años en la Facultad de Medicina Online, nunca vi unas cuerdas vocales tan inflamadas. Bueno, ¿qué podemos hacer para ayudarle a estar mejor? Me temo que no hay mucho que hacer. Deberá dejar de hablar durante una semana hasta que sus cuerdas vocales mejoren. Guardar silencio. Eso no es posible. Hoy se celebra el nuevo concurso Top App. ¡Eso es tremendo! He escuchado que el ganador recibe un cheque gigante. Y las llaves de Silicon Campus. ¿No podría hablar hoy y no hablar mañana? Podrías, pero si lo haces, corres el riesgo de dañarte tanto las cuerdas vocales que nunca volverías a hablar. Bueno, ¿qué dice, enfermera? Oh, es la hora de mi urgencia médica quirúrgica esa. Tengo que marcharme. Ascensor de la clínica bajando al piso de cirugía. ¡Wow! Tiene su propio ascensor. Este era nuestro año. ¡No hables! El doctor dijo que no hables o podrás perder tu voz para siempre. Pero yo soy Talking Tom y si no puedo hablar, ¿qué? ¿Acaso lo has intentado? Solo es una semana sin hablar, puedes hacerlo. O simplemente abandonen el concurso. Ya lo ganarán el próximo año. ¿Próximo año? ¿De verdad crees que voy a abandonar el concurso Top App? ¿El mayor concurso de apps de nuestras carreras? Sí, y la verdad es que deberías. Vamos, acabas de electrocutar a tu socio. ¡Él solo se electrocutó! Escúchame esta vez, Talking Tom. Hoy me dijiste algo. Y lo dijiste sin palabras. ¿Sabes lo que dijiste? Dijiste, Ben, no puedes confiar en mí porque yo nunca escucho. ¡No he terminado! ¿Y sabes qué más dijiste sin decir una palabra? Dijiste, Ben, no tomo en serio nuestro negocio. Así que es mejor que lo hagas tú solo. ¿Qué? ¿Acabas de murmurar? Ben, si vas al concurso sin mí arruinarás nuestra empresa porque eres un orador terrible. Ya que tú no puedes hablar y yo sí puedo, yo diría que ahora puedo ser mejor orador que tú.
Ahora, si me disculpan, tengo una presentación que dar. Yo solo, por mí mismo. No te preocupes, Tom. Ángela está preparando algo que te ayudará con la voz, ¿ok? ¿Entiendes lo que te estoy diciendo? Perdió su voz, Hank, no los oídos. Oh. Tom, ya que puedes oírme, entonces dejaré de gritar, ¿ok? Mi abuela era una buena curandera. Tenía un remedio casero que curaba cualquier mal. Prueba esto. ¿Sabes qué? Era mi tía quien tenía todos los remedios caseros. Mi abuela cultivaba chiles picantes y tenía un restaurante donde servían sobre todo chiles picantes. Oye, vecino, no te importa si tomo un par de cosas, ¿verdad? Solo di que no si no quieres que me las lleve. Muy bien, gracias, adiós. Bienvenidos a la tercera edición del gran concurso anual de desarrollo de Apps Top Apps. Nuestros datos muestran que no hay mejor manera de nutrir la creatividad de los jóvenes que la competencia y la humillación. Y por eso estamos aquí, por la competencia y la humillación. Y también para premiar a un afortunado equipo de desarrolladores les daré las llaves del Silicon Campus. ¡Oh, y un cheque gigante! ¡Wow! ¡Miren lo grande que es! Pero bueno, empezaremos ya trayendo a los primeros concursantes. Creo que deberíamos ir al concurso para apoyar a Ben. Yo también. ¿Qué dices tú, Tom? Parece que una parte de Tom quiere apoyar a su amigo y la otra parte está siendo terca. Necesitábamos a alguien con quien hablar. Bienvenido al psicólogo de internet. Ese soy yo, en línea desde... ¿Qué día es? ¿Miércoles? Oiga, ¿usted no es el doctor Internet? Interesante idea. Por ahora, concentrémonos en el problema de Tom, ¿ok? Ok, me concentro. Tom, ¿estás molesto con Ben? ¿Pero lo sigues considerando tu compañero de negocios? ¿Y crees que compartiría ese jugoso cheque en el caso de que ganara el concurso? Bueno, usted parece una persona sensata. Doctor psicólogo de internet, su próximo paciente está aquí. Parece que se acabó el tiempo. Ahora, si me disculpan, tengo algo que hacer en el manicomio. No sé qué estaba pensando tipo para crear esa app. No fue una muy buena idea para una app, ¿verdad? ¿Se están divirtiendo tanto como yo? Probablemente no, ya que gano más dinero en un minuto que la mayoría de ustedes en toda una vida. Es broma, creo. Que alguien calcule cuánto gano por minuto. Mientras tanto, vamos a presentar a los próximos competidores. Talking Tom y Ben. Veamos. No puedo escucharlos. ¡Ay, las tarjetas están desordenadas! Buenas tardes a todos. Espera, ¿quieren escuchar algunas estadísticas relacionadas con el robo de teléfonos celulares? No dejaré que traten así a Ben. ¡Tom, espera! Tom, ¿qué haces? Nunca sabes lo mucho que algo te importa hasta que ves que pueden arrebatártelo. ¿Pero por qué estás hablando? Porque lo que más me preocupa de todo eres tú. Es lo más estúpido que he oído. Somos socios. Y quiero que sepas que vine por ti, no importa lo que pase. Ahora ganemos esto. No vale la pena, Tom. No quiero que hables. Dame eso. ¡Dame eso, Tom! ¡No, no! Ok, ya es suficiente. Los dos fuera de mi escenario. Bien. Bueno, esos dos desde luego que no merecen ser top app. Todo un desastre, ¿no? Supongo que esto es mío. Lo que hay en el suelo es de todos. Si
Si algo aprendí hoy es que Tom puede ser muy malo escuchando, pero... Sobras de sopa. Buen provecho. Oh, gracias. Como decía, Tom es malo escuchando, pero también es un compañero de negocios fiable. Basta. Sé que solo intentas hacerme sentir incómodo. ¡Oh, vaya, sopa! Solo di que no si no quieres que me la tome. ¡No! Muy bien, gracias, adiós. Tom se está tomando tu sopa. ¡Está caliente! ¡Muy caliente! Se lo merece. Gilbert, no puedes ir con nosotros. ¿Por qué, Tom? Solo eres una máquina contestadora. Gilbert, no puedes ir con nosotros. ¿Por qué?